dulu si ono. Hai, halo bosku semuanya, jumpa lagi Anda bareng Angga. Spesial ya, hari kemenangan. Saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin. Nah, di video kali ini di kampung saya ada tradisi ya. Sehabis sholat Idul Fitri, warganya berpesta ya, menyalakan petasan ya. Masih nyumet lagi lur. Total tadi ada 3 rentengan ya. Tradisi Ramadan. Sehabis sholat Idul Fitri ya, biasanya umat petasan. Yo,
Enggak, aneh. Aneh, Pak.